Start. Dzień dobry, witam Państwa. Partia Ślązoki Razem. Spotkaliśmy się dzisiaj zgodnie z naszymi wcześniejszymi zapowiedziami, żeby pogadać o planowanym na rok 2021 spisie powszechnym. Ponieważ Andrzej Roczniok w roku 2002, to już jest dosyć dawno, był jakby pierwszym człowiekiem, pełnomocnikiem wtedy spisu powszechnego z ramienia organizacji, którą my wtedy wszyscy reprezentowali. Oddaję mu na chwilę głos, żeby powiedział o tej historii, która już za chwilę będzie miała 20 lat. Ja miałem przyjemność być pełnomocnikiem spisowym Ruchu Autonomii Śląska, kiedy my postanowili, że trzeba wypromować po prostu możliwość deklarowania narodowości śląskiej. Nie zwracaliśmy w ten czas uwagi na Śląsko-Gotka, to była sprawa drugorzędna, bo nie mieliśmy za dużo pieniędzy, ino jaskółka się ukazywała, no to po prostu poszło plakatów na miasto, trochę po prostu było naklejek, masz prawo deklarować narodowość śląską, no co się tam w mediach po prostu też pokazywało. W tym czasie miał przyjemność właśnie współpracować z Jerzym Gorzelikiem i ta współpraca po prostu dała bardzo, bardzo pozytywne efekty. Bo w Polsce był szok, bo 173 200 osób zadeklarowało narodowość śląską, a 56 600 osób używanie języka śląskiego w domu. Szczególnym takim punktem było, że po raz pierwszy naukowcy zawezwali do deklarowania narodowości śląskiej w czasie spisu powszechnego. Tu chodzi o panią profesor Joannę Rostropowicz, profesora Greinera, jeśli dobrze pamiętam Kamuselę i nie wiem, czy profesor Sokół wówczas też, ale no to już są po prostu lata, które po prostu przeszły. Jako pełnomocnik spisowy odbierał po prostu tysiące po prostu telefonów i wszystko trwało do pewnego jednego momentu, kiedy to pani Neili Mejs wystąpiła w Parlamencie Europejskim. Jak do tego doszło? Ja miałem przyjemność z Pejtrem Długoszem, Grzegorzem Kozubkiem pojechać do Berlina i spotkać się z eurodeputowaną Neili Mejs i wyklarować jej po prostu o co nam chodzi po prostu z tym spisem, jakie my mamy problemy. Neili Mejs jako eurodeputowano po wystąpieniu prezydenta Aleksandra Kwaśniewskiego w Europarlamencie wystąpiła zaraz po prezydencie Aleksandrze Kwaśniewskiej w Europarlamencie i przedstawiła nasz problem. Od tego momentu zmieniło się podejście urzędów statystycznych do możliwości deklarowania narodowości śląskiej. Było już to wtedy o wiele łatwiejsze, ale to już prawie była końcówka spisu. Tak to można byłoby historycznie przedstawić. No potem był już 2011 rok, także ty tu coś byś powiedział. No to żeśmy szybko przelecieli przez ten 2002, ta fala euforii i ta fala, która przeszła przez Śląsk i te środowiska śląskie jakby zintegrowała, pokazała się ze zdwojoną siłą w roku 2011 i wtedy no to już rzeczywiście była eksplozja śląskości. Ta eksplozja śląskości jakby trwa do dzisiaj, z tym, że śląskość jako tako straciła trochę, ponieważ te środowiska w międzyczasie trochę się poróżniły. Jest okazja i tu znowu Andrzeja bym poprosił o to, żebyś Andrzej powiedział o tym, jak to było w 2011 roku, jaka to była ilość ludzi, jak to się wszystko rozwijało. A ja potem pociągnę wątek dotyczący tego, z czym wychodzimy dzisiaj. Po pierwsze, od momentu pierwszego spisu do drugiego zaistniał bardzo ważny moment wpisania języka śląskiego na listę języków świata w 2007 roku, a więc po prostu na 3 lata po prostu przed następnym spisem powszechnym. W tym czasie został ustandaryzowany zapis języka śląskiego przez Komisję Standaryzacyjną, jak również była taka potężna konferencja popularno-naukowa w sali Sejmu Śląskiego, która zjednoczyła zdecydowaną większość środowisk. A więc po prostu już to było w tym momencie widoczne przy spisie powszechnym w 2011 roku, kiedy to 509 000 osób zadeklarowało używanie języka śląskiego, natomiast
847 osób zadeklarowało, tysięcy osób zadeklarowało narodowość śląską w spisie powszechnym. Tutaj warto byłoby wspomnieć, że na przykład tacy młodzi ludzie, jak po prostu Bartłomiej Wanuk, 15-latek, na swoim blogu nawet wzywał po prostu do deklarowania narodowości śląskiej, także to już była taka fala dużo. Oprócz jaskółki śląskiej, śląskiej nacji, po prostu było już o wiele więcej tych plakatów, udawało się docierać, media już w jakiś sposób, internet więcej funkcjonował, można było gdzieś tam komentarze dopisywać. Także w tym momencie po prostu ta akcja odbywała się o wiele lepiej, było więcej ulotek, tam jakieś banery się też po prostu pojawiały, także przy czym różnica między spisem z 2002 a 2011 roku była taka, że w 2002 był rachmistrz chodził od domu do domu i spisywał po kolei. Dlatego po prostu było szereg tych interwencji. W 2011 roku już można było po prostu internetowo się spisać i było to badanie, jakby po prostu powiedzieć, sondażowe, a więc w oparciu im więcej po prostu osób szybko się po prostu spisało, to tym lepszy wynik po prostu był brany pod uwagę. I dlatego moim zdaniem przy następnym spisie też trzeba będzie wspólnie jakoś zadziałać, żeby jak najwięcej Ślązaków zadeklarowało narodowość śląską. Tak, i teraz mamy rok 2020. Perspektywa właściwie roku 2021 no, jest bardzo, bardzo blisko. I jest pytanie teraz, bo pewne takie jaskółki tego porozumienia w sprawie wspólnego promowania idei dotyczącej spisu i tego, żeby ten spis dobrze wyszedł, no już były, tak? Pan europoseł przygotował pewne spotkanie, środowiska regionalistów w różnych formach też się integrują wokół tego tematu. My jako Ślązoki Razem uczestniczyć chcemy i na pewno będziemy wspierać tę ideę, ponieważ uważamy, że to jest sprawa, która nie powinna dzielić i musi nas połączyć. Przykłady dotyczące tego, że umiemy się wznieść ponad podziały są, bo 75. rocznica tragedii górnośląskiej pokazała, że potrafimy, że chcemy i umiemy. I wydaje mi się, że to by był dobry moment, żeby również zaapelować do tych wszystkich środowisk, które już dzisiaj myślą o spisie, myślą o tym, żeby Ślązoki nie zginęli, bo ta nasza narodowość, ta nasza etniczność musi być podkreślona. Szukamy sojuszników. Wiemy, że tych sojuszników mamy bardzo wiele, bo i w poprzednich latach, w 2011, poprzedni europoseł, pan Marek Plura, aktywnie również działał Związek Górnośląski, Ruch Autonomii Śląska, inne stowarzyszenia, które wtedy działały, regionalne i takie powiedzmy ponadregionalne, również się angażowały w tej sprawie. Ten temat na pewno będzie istnieć. Ja myślę, czy Andrzej, my tutaj dzisiaj, jako członkowie zarządu Ślązoków Razem, będziemy apelować, czy będziemy prosić, czy będziemy namawiać do tego, żeby zorganizować w krótkim czasie powakacyjnym, mimo pandemii, żeby w tej sprawie jakby organizować jakieś działania, które spowodują, że my będziemy no, już taką forpocztą tego, co się będzie działo, bo okazuje się, że w tej sprawie wielu informacji takich w świecie publicznym czy w mediach publicznych nie ma. Chodziłoby o to, żeby, i to jest w naszym interesie, śląskim interesie, żeby na Śląsku o tym informacja była. Co sądzisz? Znaczy, przede wszystkim moim zdaniem trzeba zjednoczyć siła wszystkich organizacji, które są, które funkcjonują, żeby nie instytucjonalizować tego, tylko tak, żeby one się po prostu dogadały i miały ponad wszystko po prostu ta kwestia narodowości śląskiej w najbliższej po prostu wiośnie w 2021 roku. Można pomyśleć o wspomaganiu starszych ludzi. Można pomyśleć o wspomaganiu starszych ludzi przy obsłudze komputerów, chociaż tych ludzi starszych, którzy już umią, jest coraz więcej. Także, ale nad tym trzeba byłoby pomyśleć, przy plakaty, ulotki, to trzeba dotrzeć po prostu do ludzi, jak najszybciej zacząć docierać, żeby jeden drugiemu po prostu przekazywał, bo
Na media za bardzo nie można liczyć, co było widać przy obchodach 75. rocznicy tragedii śląskiej, że media za bardzo nie chciały o tym wspominać, także też tego samego można się spodziewać przy najbliższym spisie powszechnym. Dziękuję bardzo. Apelujemy wobec tego jako Ślązoki Razem do Was, żebyście otwarci byli na ta inicjatywa. Nie czujemy się jakby ojcami tego przedsięwzięcia, ale chcielibyśmy brać udział w jego realizacji. Pozdrawiamy serdecznie, zostańcie z Pomboczkiem, do widzenia. Chowcie się. Jak to wyszło? Długo.